Cały świat niech śpiewa ten pieśń, Panem naszym Bóg. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Niech cały świat weseli się Bogu, z radością niechaj służy i czcią, albowiem Pan Bóg jest naszym Stwórcą. On w dłoniach swoich dzierży nasz los. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Pan Bóg jest naszym najlepszym Ojcem, z radością każdy niech śpieszy doń. Pan Bóg jest także naszym pasterzem, za Nim jak owce dążymy wciąż. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Bóg okazuje nam miłosierdzie, niech wdzięczność nigdy nie gaśnie w nas. Chwała bądź Bogu po wszystkie wieki, za dobrodziejstwa dawane nam. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Niech cały świat weseli się w Bogu, z radością niechaj służy i czcią, albowiem Pan Bóg jest naszym Stwórcą. On w dłoniach swoich dzierży nasz los. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. Cały świat niech śpiewa tę pieśń, Panem naszym Bóg. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Usłysz, Panie, kiedy głośno wołam. O Tobie mówi moje serce. Szukaj Jego oblicza. Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Alleluja. Tymi słowami Pisma Świętego rozpoczynamy mszę świętą, na którą gromadzimy się w ten niedzielny wieczór, aby dziękować Panu Bogu za tak wielką ofiarę, za dar swego Syna, który ofiarował samego siebie, abyśmy mogli mieć życie. Z ufną wiarą i nadzieją przedstawmy Panu Bogu nasze prośby, nasze intencje, a w szczególny sposób będziemy polecać Bożemu miłosierdziu świętej pamięci Lechowskiego Witolda w 18. rocznicę śmierci, Janinę w 5. rocznicę śmierci, wypraszając dla nich łaskę oglądania oblicza Bożego w niebie. A my przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a Na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, wierzymy, że nasz Zbawiciel zasiada w chwale po Twojej prawicy. Wysłuchaj nasze błagania i spraw, abyśmy zgodnie z Jego obietnicą odczuwali, że pozostaje z nami aż do skończenia świata. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie Księgi Dziejów Apostołów. U te dni Stefan, napełniony Duchem Świętym, poglądał na nieba i ubaczył sławę Bożą i Jezusa, jaki stajał praworucz Boga, i сказał: Woś baczу niebiosy rozkryte i Syna Człowieczego, jaki stoит praworucz Boga. Ale oni, zakrzyczawszy mocnym głosem, zatknuli uszy swoje i kinuli się na Jego usi razem. I wywiewszy za город, poczęli kamienować. A świadki poklali odzieżu swoją koło nóg junaka, jakiego zwali Saul. I kamienowali Stefana, jaki zaklikał i kazał: Panie Jezu, przyjmij duch mój. I upałszy na koleni, uskliknął mocnym głosem: Panie, nie liczy im grzechu tego. I skazawszy to, spoczył. To Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Pan Bóg króluje ponad całą
króluje, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy, obłok i ciemność wokół niego, prawo i sprawiedliwość podstawą jego tronu. Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa, a wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Czytanie kniги Апокаліпсиса святого Яна. Я, Ян, почув голос, який казав мені: «Вось прийду неўзабаве, і адплата моя са мною, каб адплаціць кожнаму паводле ўчынкаў ягоных. Я ёсць альфа і омега, першы і апошні, пачатак і канец. Шчаслівыя тыя, хто мые шаты свае, каб мець уладу над дрэвам жыцця і праз браму увайсці ў горад. Я, Езус, паслаў майго анёла засведчыць вам пра гэта ў касцёлах. Я корань і патомства Давіда, ясная ранішняя зорка. А дух і нявеста кажуць: прыйдзі. І хто чуе, няхай скажа: прыйдзі. І хто прагне, няхай прыйдзе, і хто хоча, няхай возьме ваду жыцця дарма. Той, хто сведчыць пра гэта, кажа: так, хутка прыйду. Амен. Прыйдзі, Пане Езу. Гэта Слово Божае. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie zostawię was sierotami, powrócę do was i rozraduje się serce wasze. Alleluja, Alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem twoim. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Jezus uzniał oczy swoje do nieba i malił się takimi słowami: Ojcze Święty, nie tylko za ich proszę, ja, ale i za tych, kto powierzyć u mnie powodle słowa ichniego, kab usie byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie i ja u Tobie, kab i oni byli u nas, kab powierzył świat, że Ty posłał mnie. I славу, якую Ty dał mnie, ja dał im, kab byli jedno, jak i my jedno. Ja u ich, a Ty we mnie. Kab byli zjednane u jedno, kab świat poznał, że Ty posłał mnie i polubił ich, jak polubił mnie. Ojcze, хочу, kab Ty, kogo Ty dał mnie, byli ze mną tam, gdzie ja, kab baczyli славу мою, якою Ty dał mnie, bo polubił mnie przed zasnowaniem światu. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, a ja poznał Ciebie. I гэтыя poznali, że Ty posłał mnie. Ja obwieszczył im Twoje imię i obwieszczać budu, kab любов, якою Ty polubił mnie, u ich była i ja u ich. Гэта słowa Pana. Присядьте, коли ласка. Уміловане у Христе, пану, брати і сестри,
Сёння, слухаючы Евангелие, мы з'яўляемся сведкамі бясконцай любові нашага Збаўцы. Ён, які даканаў справы збаўлення, калі выканаў волю свайго Айца Нябеснага, а воляй Айца Нябеснага была тое, каб нікога, каго ён даў, нікога не згубіць, але каб мы мелі жыццё вечнае. Езус Христос прайшоў праз гэтую зямлю, чынячы дабро, даручаючы кожнаму чалавеку, патрабуючаму сваю бясконцую любоў, міласэрнасць. Ён пахыляўся над кожнай людской нядоляй. І вось сёння ён глядзіць на сваіх вучняў, бачыць тых, якіх пашле, каб яны абвяшчалі добрую навіну. Ён скажа ім: ідзіце і навучайце ўсе народы, удзяляючы ім хросту ў імя Отца і Сына і Духа Святога. Ён кажа, што я буду з вамі да сканчэння вякоў, не пакіну вас сіротамі. Езус Христос з надзеяй глядзіць на тых, хто паверыў у Яго. Глядзіць на тых, хто яшчэ паверыць. Праз векі глядзіць на кожнага з нас, на мяне і на цябе. І ён звяртаецца да свайго Айца. Чи хтокольвек мог би прадбачыць, што Сын Божий будзе маліцца за мяне і за цябе? Чи хтокольвек мог бы прадбачыць тое, што я і ты так дарагі яму? Ойче святы, не толькі за іх прашу, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняе, каб усе былі адно, як ты, Ойче, ува мне і я ў табе, каб яны былі ў нас, каб паверыў свет, што ты паслаў мяне. Каб паверыў свет, што ты паслаў мяне, каб мы былі адным цэлым, адной Божай сям'ёй. Езус Христос у Вялікі чацвер, ён, калі глядзеў на сваіх вучняў, калі браў хлеб, благаслаўляў, ламаў, падаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце, гэта цела маё. А потым, калі ўзяў келіх з віном і кажа: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта келіх крыві маёй, якая за вас будзе праліта. І вось гэту ён ахвяру ён даканаў на дрэве крыжа. Вучні адразу не ведалі, не разумелі гэтага. Але вось сёння, калі ён умацоўвае нас сваёй малітвай, ён спадзяецца на нас, на нашу веру. Што мы, якія паверылі, будзем карміцца гэтым найсвяцейшым целам Езуса Хрыста. Што будзем насычаць нашыя сэрцы ягонай крывёю. Што мы, якія паверылі, якія прынялі хрост у імя Отца і Сына і Духа Святога, што мы будзем перадаваць гэтую веру нашым дзецям, нашым унукам, і што гэтая вера вытрывае. Пан Езус разумее, што без Яго мы будзем не раз аступацца, што без Яго будзем не раз папаўняць гэтыя памылкі нашы жыццёвыя. Але ізноў Езус спадзяецца, што Яго ахвяра недарэмная,
што яго малітва, якую ён перадае свайму айцу, будзе выслуханая. Як споўніць надзею Хрыста? Як выслухаць і споўніць тую малітву, якую ён накіроўвае да свайго айца? Каб мы былі еднасцю, каб мы былі разам з Богам з'яднаныя так, як ён з'яднаны са сваім айцом. Што трэба учыніць? Напэўна, даручыцца Богу, даверыцца Яго любові. Аднойчы, калі вучні былі непэўныя, яны пыталіся Езуса, што ўчыніць, каб атрымаць жыццё вечнае. Ён адказваў: выконвай запаведзі. Вучні аступаліся неаднойчы, і мы ў нашым жыцці не раз аступаемся. Але няхай сённяшнія словы малітвы, якую заносіць наш збаўца да свайго айца, няхай будуць для нас гэтай моцай і надзеяй. Ойче справядлівы, свет цябе не пазнаў, а я пазнаў цябе, і гэтае пазналі, што ты паслаў мяне. Я абвясціў ім тваё імя і абвяшчаць буду, каб любоў, якую ты палюбіў мяне, у іх была, і я у іх. Хоць не заўсёды гэты свет пазнае і прымае Езуса. І хоць і мы неаднойчы гэтую еднасць губляем, але Езус спадзяецца і абвяшчае, і будзе абвяшчаць тую любоў, якую ён палюбіў свайго айца, каб гэтая любоў таксама была ў кожным з нас. Аман. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jedynego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowano również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzie żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Czekaючи спаслання Духа Святого, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святый Костел, каб усе его верники здолели распознать миссию, якую вызначил им Бог. Тебе просим. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за покликаних до святарства, каб ахвяра их життя принесла духовную користь для усього Костела. Тебе просим. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за верников, каб про свое сумленное житье належно выконали свою роль у Божьем плане избавления.
Ciebie prosimy. Вислухай нас, Пане. Молимся об едности в наших семьях, как яны были сапраўдными свідками Божьей присутности и любови. Ciebie prosimy. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, особливо за Ляховского Вітальда у 18-ту годовину смерти, за Яніну у 5-ту годовину смерти. Как праз браму, якой з'являється Христос, яны долучилися до супольности збавлених. Ciebie prosimy. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу eucharystyczną супольность, как мы, поєднані з Христом, мужно виконували задання християнського покликання. Ciebie prosimy. Вислухай нас, Пане. Добрий Боже, Ти вислуховуєш нам і жадаєш нам допомогти. Навчи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за усе. Праз Христа Пана нашого. Amen. Twemu sercu cześć składamy, o Jezu nasz, o Jezu, Twej litości przyzywamy, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Serce to nam otworzone, o Jezu nasz, o Jezu, włócznion na krzyżu zranione, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij nasze modlitwy i dary, które składamy i przez udział w świętej ofierze doprowadź nas do wiecznej chwały przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami, I z duchem Twoim w górę serca, wznosimy je do Pana. dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe, Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On po swoim zmartwychwstaniu jawnie się ukazał wszystkim swoim uczniom i na ich oczach wzniósł się do nieba, aby dać nam udział w swoim bóstwie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chór aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale.
nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujący ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Witoldzie, o Janinie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bo kiedy stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie, przyjdź Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Uczył, że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Przyjdź Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Módlmy się. Wysłuchaj nas, Boże, nasz Zbawicielu, i przez udział w Eucharystii umocnij naszą ufność, że cały Kościół zjednoczy się w chwale z Chrystusem, swoją głową, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Послухаем парафіяльныя аб'явы на сёмую велікодную нядзелю. Сёння ў нашай дыяцэзіі адзначаецца Дзень бацькі, таму молімся за нашых айцоў. Таксама сёння прыпадае Дзень дзіцяці, таму пасля кожнай святой імшы благаслаўленне дзяцей. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем
У аўторак успамін святога караля Лаўнгіна і паплечнікаў, мучанікаў. У чацвер успамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка. У наступную нядзелю адзначаем урачыстасць паслання Духа Святога. У гэты дзень мы можам атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах за ўдзел у публічным спеве гімна да Духа Святога, а таксама гэта заканчэнне велікоднага перыяду. На гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца. Раніцай наведваем хворых, адрасы якіх можна запісаць у канцылярыі. Увечары адбудзецца святая імша аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. У чацвер таксама святая гадзіна ад 23 да паўначы. Таксама прыпадае першая пятніца месяца. Спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. На гэтым тыдні таксама прыпадае і першая субота месяца. Запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Палянах у 14:00. У парафіяльным кіёску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Інтэнцыя жывога ружанца. Молімся за святароў, звязаных з нашай парафіяй, паходжаннем або паслугай. 27 чэрвеня у 19:30 у нашым касцёле адбудзецца канцэрт сімфанічнага аркестра Гродзенскай капэлы «Божественные мелодии, времена и эпохи». Прагучаць творы Генделя, Баха, Моцарта, Вівальді і іншых. Кошт квітка 30 рублёў. Усіх ахвотных просім звяртацца да нашай пані Ані Арганісткі. Дзякуем за ахвяраванні на утрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Андрэй Пятроўскі, пражываючы па вуліцы Савецкай, і Вольга Пятроўская з сям'і Клім, пражываючы таксама па вуліцы Савецкая, аб'ява першая. Вадзім Баркоўскі, вуліца Міцкевіча, і Дар'я Баркоўская з сям'і Дуброўскіх, таксама пражываючы па вуліцы Міцкевіча, аб'ява першая. Той, хто ведае па якім-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны павядоміць мясцовым душпастырам. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Францішак Жизнеўскі, 74 гады, Ірына Савіцкая, 58 гадоў, Андрэй Казлоў, 47 гадоў, Апалонія Місевіч, 90 гадоў, і Ян Ваўцэль, 88 гадоў. А таксама памолімся за памерлых бацькоў. Wieczny odpoczynek raczym dać Panie. Światłość wieku istny, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek raczym dać Panie. A światłość wieku istny, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek raczym dać Panie. A światłość wieku istny, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Да веры вновь распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай памолімся за святароў, звязаных з нашай парафіяй, паходжаннем або паслугай, а таксама памолімся за жывых бацькоў. По Твою обронę, Uciekamy Się święta Boże Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maria Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maria Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maria Pani Jasnogórska. Módl się za nami. Дзякуем усім за супольную малітву. Цяпер запрашаем бліжэй сюды да алтара ўсіх дзяцей. Пасля агульнага благаславенства дзеткі хай падыдуць сюды бліжэй алтара. Пан з вамі. I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Молимся. Ojcze Niebiesny, Twój jednorodny Syn, a nasz Pan Jezus Chrystus, brał dzieci u obdymki, klał na ich głowy ruki i błogosławiał ich. Prosим Ciebie, стережи собранных тут детей от усялякого зла и спошли на их Твое щедрое благословление. Amen. Погляди, Panie, на безвинность этих детей и на заклопоченность их батьков. Благослови их сегодня у своей добрыни. Нехай узрастают у годах и развиваются в мудрости. Оточенная Твоей лаской и милосердностью, нехай познают и любят Тебе, и нехай стерегут Твои заповеди, как досягнуть счастья земного и вечного. Amen. Просим Ciebie, Panie, niechaj sabrane tu dzieci, prazastupnice Najświętejszej Maryi, zаўсёды Dziewy i świętych aniołów ochowników, niespynna odczuwają opieku i obronę, a tak samo cieszą ich siabrostwem u wieczności. Amen. Niechaj Was błogosławić i sтереже Bóg Всемогутний, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Weselь się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie. Proś Go za nami potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele,
broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.